Tiilis teeb 070 seeria Kevad-sügissaapakesed, Dark Pink, mis ei ole tegelikult üldse nii dark, on pigem selline heledam roosa, ja Cream. Nendel on siis sellised hõbedased lillekesed mustriks ja nad ise on veel nupuknahast, hästi pehme nupuknahk. Krõpsud on siledast nahast, krõpsud on siis hõbedased ja samuti Creamil on hõbedased krõpsud. Selle roosa tald on sellise sädelusega kaetud, aga see sädelus kohati on, teda kohati ei ole, et see ei ole defekt. Need ongi sellise tallaga jalanõud. Kohati oleks nagu ära kulunud, aga ei ole. Hästi pehme tald, saab neid rulli keerata, väänata, kannaosa on pehme. Siin üleval on kannaosas pehmendus. Kanna taga. Ja voodriks on neil nahk. Cream on siis sellist kreemiat tooni. Ja selle tald on ühtlaselt roosa, ei ole sädelev.